Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 2 tane slime tanıtacağım size. Kuzey, bu ne slime'ıydı, bu ne slime'ıydı? Gel biraz yaklaş. Bu bizim slime'ımız. Bu bizim hazır alıp yaptığımız slime'ımız. Olmadı deme. Bu da benim arkadaşımın yaptığı bir slime. Biz şimdi arkadaşlar elimize krem sürdük. Yani şimdi bunu biraz zor açacağız. Bu yüzden açtım, evet açtım. Bu yüzden ilk önce bunu tanıtacağız. Bizim yaptığımız slime böyle arkadaşlar, böyle. Hep kıyıldı. Böyle yapınca kırılmaması gerekiyor ama bu böyle kırılıyor. Gördüğünüz gibi her yere dağılıyor. Şöyle. Böyle. Neyse bunu bir kenara alalım. Ay, çok güzel. Çok güzel. Ay, buna çok stres atılıyor. Ama yani nasıl diyeyim? Böyle stres atıyorsun. Şöyle oluyor ama. Atıyorsun. Bu şekil bu hale geliyor. Şöyle göstereyim. Bu hale geliyor. Bu hale gelince de bir daha birleşmiyor. Bunun gibi. Abla ama sana bir şey diyeyim videoda da sen kıyılmış bazen küçük olur ya ona stres atabiliriz ya kıyılmaz belki. Kırılır bak. Mesela şu küçük ya. Bakıyorum göstereceğim. Kırıldı. Daha küçük parçalara bölündü. Ya Ark, evet, devamını da söylemeyebilirsin. ne? Arkadaşlar yok böyle bir şey diyecektin değil mi? Yani. Şimdi arkadaşlar benim arkadaşımın bana yaptığı slime'a geliyorum. Uzatma bölümü biraz. Hayır uzatmayalım Ya ya. ama. Ne gerek var uzatmaya. Çok Arkadaşlar şundan bile fazla uzuyor yani. Size göstereyim. Böyle. Dur ama bir Ama saniye. şurada geç. Tut şu ucunu. Şurada geç. Hayır Kuzey, sen şimdi bir saniye. Ben biraz bir uzatayım. Şurada geç ama. Bu. Tut sen şimdi yap. Onu sen orada tutacaksın, tamam mı? Hayır, şuraya dolabın ucuna geç. Şimdi ben bunu buraya yapıştırdım. Bunu da üstüne koyayım. Arkadaşlar şimdi size göstereceğim. Arkadaşlar buradan gözüküyor mu? Gözükmüyor. Şuradan şu slime. Kuzey. Biraz daha uzat, tamam. Şuradan şöyle geliyor. Gözüküyor mu acaba? Evet. Geliyor. Böyle gidiyor. Yani böyle Kuzey'in eline kadar geliyor. Kısacası şöyle. Şuradaki masadan, şu masadan tam annemin odasına kadar gidiyor. Yani o kadar küçük slime böyle yapabilir mi? Kuzey, hadi slime toplayarak gel. Devam edelim videoya. Arkadaşlar o zaman biz slime toplayıp geri dönüyoruz. Ve arkadaşlar şimdi bunu topladık. Demin beyne benzedi ama onun o tarafını çekemedim size. Şimdi arkadaşlar şu yeşil slime mı yoksa bu bayağı uzayan slime mı seçiyorsunuz? Onu lütfen yorumlara yazın. Ve abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de. Hoşçakalın.